km od 19. do 21.6. To je naš treći memorialni ultramaraton. Jako me veseli kada vas vidim da ste svaki put u sve većem i većem broju. Mislim da to treba podržati. Osim ultramaratonaca, ja neću nabrajati s kojih su oni sve udruga, ima ih stvarno ti si ih nabrajao, ima i vatrogasaca i domoljuba, mislim ima nas stvarno iz cijele Hrvatske. Ipak ja moram pozdraviti tu još jedanput pripadnike Hrvatske kopnene vojske koji su dali jako velik obol i u trkačkom i u logističkom smislu da bi se ovaj ultramaraton mogao održati. Ono što bi vam ja htio reći i prenijeti poruku jeste da smo mi prve godine radili jedan most. Nije bila prva utrka lagana, bila je teška. Nismo ni mi imali toliko organizacijskih iskustva. Međutim, svake godine je to sve nekako lakše i lakše. Ja kažem, između Vukovara i Sunje je sagrađen most, a mi ga sad samo lagano pretrčavamo i dolazimo u Sunju. Jedinstvo. To je ono na čemu trebamo svi poraditi. Ja sam iz Našica, volim Sunju, volim Dubrovnik, Vukovar. Pa evo, ja vas pozivam ovom prilikom da budemo jedinstveni. Jer gledajući neke stvari koje se događaju, to nije lijepo i mislim pokušava se mijenjati povijest koja je više nego jasna. Mi smo trčali kroz mjesta, mučenike, trčali smo kroz Vukovar, bili smo u herojskim Bogdanovcima, bili smo u mučeničkom patničkom Voćinu, plakali smo sa našim prijateljem u Pakracu koji je izgubio tamo brata i došli smo kod vas u Sunju. Pun sam emocija, nemojte mi zamjeriti. Ja nisam isto neki govornik, ja sam trkač, ja sam sportaš, pripadnik sam Ministarstva unutarnjih poslova od prvog dana i ponosan sam na svoju boju, plavu i kažem kad trčimo tako kroz mjesta nije primjereno da se rade razlike između boja ljudi koji su ginuli za ovu zemlju. Bez obzira jesu to bile uniforme zelene, maskirne, plave ili crne. Ginula je hrvatska mladost, a mi smo danas ovu utrku istrčali da se svega toga prisjetimo i što je najbitnije, da se nikada ne zaboravi. Dok sam ja živ i dok je ovih ljudi ovdje, mi ćemo trčati. Ja se nadam da ćete nam dati podršku, a one koje smeta ne moraju doći. Hvala vam svima. Hvala Tomo na ovim